Esto debe ser tu fetiche, gordo. Re asqueroso. No. No. ¡No! ¡Se reescuchó! Que me tire un pedo. Nadie te va a venir a decir... Uy. Voy a decirte en mi casa. Esto. Esta persona. Esto. Una mierda. Ay, gracias. Me tiré el topedo. Gracias a... Ay, tengo un pedo. Esto me pasa. No, ¿qué? La manda. Y a ver. Me recagué. No sé. Si jugamos, tenemos que jugar contra brasileños, ¿no? Sí. Escuchen esto. Parece que va a haber tormenta hoy. El pedo, a ver si se escucha.